Despues di 4 aña, Aruba College Fair ta back y nos tambe nos evento manera tur biaha ta bay tuma luga riba 2 dia. E biaha aki sin falta trobe riba un diabierna y un diasabra, dia 4 y 5 di november. Porta ta habri 12 or di merdia y ta bay te cu 6 or di atardi sin sera. Nos ta hopi contento despues di, manera mi a menciona, di 4 aña cu nos ta back, manera nos sa, na 2020 nos lo a organisa nos evento, pero manera nos sa cu pa via di pandemia, cokinan a wordo cancela y nos evento ta tumando luga cada pasa un aña. Dus awor esey ta kiermen cu 2018 ta nos ultimo evento. Y na cuminsamento di aña aki mes, nos no tabata sigur si nos ta por organisa un evento, pasobra na cuminsamento di aña ainda no tabata conoci si gobierno lo permiti evento na publico, pero ta te segun na maart y banda nos a bin comprende cu si, y awor nos lo a cuminsa cu nos preparacion, cu eigenlijk ta un tiki laat pa via di anuncio cu nan y nos a cuminsa, pero nos a cay un tiki laat cu tur e preparacion, pero mi ta kere toch wel nos a logra di organisa algo hopi bon y den beneficio di un studiantenan, cu tambe tuma luga atrobe dia 4 y 5 di november. Nos a manda nos invitacion na instancia, na universidad, na colleges na Merca, Canada, Europa, incluyendo Hulanda, België, Spaña, cu organisacion y instancia y scol cu ta conoci pa bishita Aruba. Mesun cos, nos ta invitando scol local di Aruba y di Caribe y tambe algun di Latinoamerica cu tambe a confirma nan presencia na nos evento. Mi ta invita pa esun cu kier sa precies cua ta e scol cu lo ta na Aruba, mi ta invita pa bishita nos website cu ta arubacollegefair.com, caminda cu nos tambe pone tur e nombernan y e linksnan di tur scolnan cu a registra pa boso nan por tambe haya informacion, y tambe boso por haya informacion di esaki via nos pagina di Facebook y Instagram tambe, cu tambe nos tambe ta anunciando tur esunnan poco poco cua ta esunnan cu a registra. Locual cu mi por bisa si, cu tema ja, den cuadro di full anuncio aki nan, nos tin entrada anteriormente tabata gratis, pero desde 2016 nos a cuminsa cobra pasobra e gastonan pa nos fundacion, cu ta eigenlijk nos ta trata di haci kostendekkend, cu esaki no ta posibel mas y nos ta cobra un pre-registracion di 5 florin y na porta 10 florin.